Rahun kmanek ba biban ne'ebé mak haraik mai ami-nia atan atu hodi Xekieri Sentru Quesadhip Ruak ninia naran, hato'o ami-nia votus no saudasaun. Uluk nanain, Exelentísima Mana Doutora Isabel, fundadora Sentru Quesadhip Ruak, hamutuk ho membru núkleu, Doutór Roque bá tiha ona. Ba reprezentante governu, na'i diretór sira mak ha'u respeita. Reprezentante husi gabinete Primeira Dama ninian mak iha ne'e, iha mós Doutór Real, jerente, emprezáriu nasionál, internasionál, hanesan ha'u bele temi balu, Telemor, Excellence Quality, Akarim Timor, média, jornál, Business Timor, no Matadalan Semanál, ASZ, na'i xefe suku ho nia estrutura tomak, Konsellu Suku, Komisaun Organizadora, Grupu Muzikál, Kulturál, klosan, veteranu, distintus konvidadus, lou no na'i sira, senhoras e senhores, ladies and gentlemen. Iha kalan kmanek ida-ne'e, Sentru Quesadhip Ruak ho haksolok boot partisipa iha eventu ida ne'ebé mak nu'udar ita haree daudaun. Ita halibur an iha aldeia Fatukama, suku Metiaut ninian, hodi refleta ba selebrasaun loron 12 fulan Novembru tinan 2014. Ita bele konta iha tinan 1991 to'o tinan 2014, bele dehan katak tinan 23 liu tiha ona, maibé nia espíritu, ninia kmanek erói ninian nakonu nafatin iha ita-nia sentimentu, iha ita-nia laran. Nune'e iha biban ida-ne'e mós, partikularmente Sentru Quesadhip Ruak haksolok tanba autoridade lokál, organizasaun sira, sosiedade sivíl, entidade públika no privada nian, jovens no membru família sira ne'ebé hela iha suku Metiaut, iha duni unidade. Lolo liman ba malu, fó hanoin ba malu, refleta duni aprezentasaun hirak ne'ebé mak ohin ita haree. Responde duni ba dezafiu ne'ebé lansa hosi Sentru Quesadhip Ruak hodi organiza hamutuk suku ou Sentru Quesadhip Ruak hala'o programa ne'ebé mak ohin to'o hahú loron hirak liubá to'o ohin kalan, ita bele halibur iha fatin ida-ne'e. Programa lubuk ne'ebé mak Sentru Quesadhip Ruak lansa ba selebrasaun ida-ne'e, mak hanesan edukasaun sívika hamutuk ho sidadaun sira iha suku ne'ebé ita hotu-hotu hadomi. Loos duni, ohin festa boot ba loron juventude ninian, erói sira ne'ebé mak mate, raan fakar, atu ita bele hatutan sira-nia mehi. Ita bele mobiliza ita-nia populasaun, fó duni fuan di'ak hodi konstitui ohin nu'udar ezemplu di'ak ida ne'ebé mak ita bele haree ho nia tema: promove talentu no kriatividade nu'udar ponte ba dezenvolvimentu komunitáriu suku Metiaut. Ho haraik an, Sentru Quesadhip Ruak atu hatete de'it katak Sentru Quesadhip Ruak nu'udar de'it ponte, maibé atu hatutan ponte ba dezenvolvimentu. Sentru Quesadhip Ruak lori netik de'it kail. Bele ita hotu hamutuk hakail ikan, maibé ho kail ne'ebé mak iha, ita-boot sira sei bele hakail. Atu dehan katak ami bele akompaña simplesmente iha apoiu oan ruma, maibé ne'e la folin bainhira hun, kbiit, forsa la husi ita hotu-hotu, ita ida-idak no ita an rasik. Nune'e, atividade ne'ebé mak ita hotu-hotu lansa ba loron hirak nia laran, ita bele dehan katak ho nia objetivu lubuk ida. Objetivu ida mak alkansa ona kompetisaun desportiva sira, hetan resposta ba esforsu no atividade grupu desportivu 23, ne'ebé iha loron 5 nia laran realiza ona torneiu futeból ba jogadór sira hanesan sub-21, sub-17 no sub-22, ou ka sub ki'ikoan sira-nian. Ba partisipante no vensedór sira hotu, no mós atividade sira hanesan ohin kalan ita haree daudaun, ami no ha'u atu lolo netik de'it saudasaun no votus parabéns husi fundadora Sentru Quesadhip Ruak, nune'e mós nu'udar primeira dama. Votus de parabéns ida-ne'e atu la to'o iha ne'e de'it, maibé husi kuda iha ita-nia fuan atu kontinua ba oin nafatin. Ba partisipante sira no vensedór sira hotu, ezemplu ne'ebé mak imi hatudu ona, ezemplu de unidade, ezemplu luta atu manán, ezemplu kadi kakutak, ezemplu uza ai-han lokál, ezemplu sira seluk ne'ebé maka imi halo, sai ezemplu di'ak ida nu'udar mehi ita hotu-hotu ninian, hodi halo suku ida-ne'e sai suku ezemplár. Suku ida ne'ebé mak sai ezemplu ka lalenok ba suku sira seluk. Ne'ebé ida-ne'e sei iha esforsu ida ne'ebé ita hotu-hotu kontinua luta atu sai duni mehi ne'e, no halo duni mehi ne'e sai ba mehi realidade ida. Objetivu ida seluk mak objetivu kulturál ninian. Iha dansa, iha hananu, iha múzika, iha drama ne'ebé mak mosu hosi kreatividade joven sira-nian. I joven sira-ne'e mai duni husi aldeia, i aldeia ne'ebé mak iha suku Metiaut nia laran, subdistritu Dili, Distritu Dili, subdistritu ne'ebé mak ita hadomi, nune'e mós mai husi subdistritu sira seluk, inklui subdistritu ne'ebé mak iha tasi sorin ba, subdistritu Ataúru. Nune'e hodi Sentru Quesadhip Ruak nia naran hato'o parabéns ba partisipante hotu-hotu. Parabéns ba ita hotu-hotu, ba ita ida-idak, tanba ita partisipa ona iha eventu hirak-ne'e, hodi hetan lisaun ida atu ita bele lori ba aban-bainrua iha ita-nia moris, ita bele nakfilak suku ida-ne'e sai duni suku ezemplár. La'ós ba ohin de'it, ba aban-bainrua, ba no ba nafatin. Objetivu ida seluk ne'ebé ita alkansa mak espozisaun atividade ekonomia ninian. Iha loron lima nia laran, ami hein katak fa'an sasán hirak ne'ebé mak ita konsege halo hodi ita-nia liman rasik, konsege prodús ho ita-nia kreatividade, bele folin netik, no sai hanesan lisaun ida katak atu hetan doit ida mai husi ita-nia kosar-been rasik. Ita mós hetan lori tan objetivu ida ne'ebé mak ita bele alkansa, mak iha edukasaun sívika ba ita-nia sidadaun sira, hodi halo ka realiza atividade edukasaun sívika liuhusi debate no sertame, mezmu ke sertame ita la hala'o tanba tempu, maibé debate, ita haree duni kapasidade ita-nia joven sira ninian. Hanoin krítiku. I krítiku ne'e la'ós krítiku destrutivu, maibé krítiku konstrutivu, atu konstrui ita-nia suku ne'e sai suku ida ne'ebé mak matak, suku ida ne'ebé mak ema hotu-hotu sei banati. Nune'e organizasaun ne'e, Sentru Quesadhip Ruak, fiar katak eventu ida-ne'e hanesan inisiativa iha sosiedade sivíl ne'ebé hatudu mai ita oinsá ita atu ajuda, ita atu kontribui ba ita-nia Estadu, ita-nia governu. Ida-ne'e nu'udar misaun sidadaun hotu-hotu ninian ne'ebé mak ita hala'o no ita dezenvolve iha ita-nia rai doben Timor Lorosa'e. Ha'u empresta tan liafuan John Kennedy ohin hatete iha liuhusi poezia katak nu'udar sidadaun, ita labele husu ba ita-nia Estadu, governu, katak saida mak Estadu ka governu atu fó mai ita, maibé husu mai ita-nia an, saida mak ita atu bele kontribui ba nasaun ida-ne'e, dezenvolve ba nasaun ida-ne'e, sai nasaun ida be furak, no nasaun ida ne'ebé kapás. Ho informasaun ida-idak, servisu boot ekipa ninian, iha integrasaun meiu sira hotu-hotu ninian, ita bele manán dezafiu sira ne'ebé mosu iha ita-nia rai laran. Ezemplu ida-ne'e mak mai husi organizasaun no entidade sira, tantu públiku ka privadu, ne'ebé lolo liman tiha ona, kontribui tiha ona. Ho biban ida-ne'e permite Sentru Quesadhip Ruak atu hato'o nia agradesimentu ne'ebé kle'an tebetebes ba Telemor ne'ebé mak kontribui ona husi parte lojístika no operasionál, iha kolokasaun tenda, dekorasaun no prémiu sira ne'ebé fahe ba grupu, ekipa konkursu, ho livru, telefone no modem sira hodi asesu ba internet nu'udar fonte informasaun. Agradese mós ba grupu muzikál Kafat, tanba partisipa ona ho servisu komunitáriu no empresta sound system ne'ebé kontribui tebes ba animasaun hotu-hotu ne'ebé mak ohin ita asiste, ita rona kapás tebes iha durante loron lima nia laran. Hakarak agradese mós ba kompañia Excellence of Quality ba finansiamentu hodi halo banner promosionál sira, garante ona mós banda múzika sira ba sesaun enserramentu ninian. La haluha atu agradese mós ba kompañia Ashkenzi Timor LDA, ne'ebé apoiu ona catering ba partisipante no voluntáriu sira, hodi entrega ai-han kaleen sira, na'an, xourisu no seluk tan, prodús hosi ita-nia fábrika Timor rasik. Mai ita basa liman. Katak iha mós, iha ona produsaun ne'ebé maka iha ona fábrika iha Timor. Ida-ne'e la haluha hato'o ami-nia agradesimentu. Sentru Quesadhip Rua mós hakarak agradese ba jornál sira, Business Timor, Matadalan Semanál, ba jornál seluk ka média sira ne'ebé ami labele temi, ba imi-nia kontribuisaun hotu. Liu kontributu finanseiru no ba promosaun selebrasaun sira-ne'e iha órgaun sira komunikasaun sosiál nian. La haluha mós agradese ba ita-nia governu RDTL, ba sekretaria sira Estadu nian no arte no kultura, hanesan SEFOPE, ba instituisaun jestaun no ekipamentu sira, ba ministériu sira ne'ebé maka lolo ona liman, kontribui uitoan, tantu materiál, espirituál, e ka finanseiru. Hanesan mós empresta tenda sira no palku, la haluha ami-nia obrigadu wa'in. Ba gabinete prezidensiál, nune'e mós ba gabinete Primeira Dama ninian, ne'ebé mak ajuda, se la ho bola, ami la konsege tebe bola ida-ne'e hodi manán iha jogu ida-ne'e. Ikus mai, ami agradese ba autoridade lokál sira, ba xefe suku, ba xefe aldeia, ba líder juventude sira no komisaun organizadora, ba hotu-hotu nia empeñu, mobilizasaun, akompañamentu no orientasaun ba grupu no voluntáriu sira ne'ebé envolvidu iha organizasaun, iha komisaun ne'e, i tan ho sira, tan ho ita-boot sira, mak ita bele no konsege, ita bele hala'o selebrasaun, komemorasaun ida kapás tebes hanesan ne'e. La haluha, Sentru Quesadhip Ruak agradese ba parte hotu-hotu, hanesan ne'ebé mak ami temi, ou ne'ebé mak ami la konsege temi iha fatin ida-ne'e. Hanesan sira ne'ebé mak prontu mai atu fa'an sasán, ou ka halo espozisaun ba grupu sira ne'ebé mak hosi universidade, Universidade Nasionál no universidade sira seluk. Tanba ho imi-nia apoiu, imi-nia tulun, imi-nia kontribuisaun, ita bele hala'o eventu ida hanesan ne'e. I no ami hein katak tulun sira seluk sei mai tan husi ita-boot sira. Ita transmite ba ita-nia povu no vizitante sira katak Timor-Leste mós bele moris pás, hakmatek, seguru, no promove eventu kulturál komemorativu sira ne'ebé apela ona kona-ba partisipasaun hotu-hotu ninian. Nune'e, dala ida tan, Sentru Quesadhip Ruak hato'o votus no saudasaun ba eventu ida-ne'e ba ita-boot sira hotu-hotu. Katak eventu ne'e mak primeiru ba sira seluk ne'ebé sei realiza tuir. No ita sei hala'o iha tempu hirak tuirmai. Sentru Quesadhip Ruak sente katak inisiativa hanesan ne'e ita bele konsege hamutuk, servisu hamutuk, lolo liman ba malu, apoiu ita-boot sira ninian hotu-hotu, hodi mós bele responde ba meta ne'e, proposta ninian ne'ebé maka Sentru Quesadhip Ruak halo iha suku Metiaut nu'udar ezemplu ida. Referénsia loloos ba ita hotu-hotu mak ida-ne'e. Buat fukun no lia badak mak ita atu fila ba uma karik, lori lisaun kmanek ne'ebé mak ohin hatudu ona liuhosi múzika sira, liuhosi drama, liuhosi knananuk sira, atu nune'e hametin no hakbiit ita-nia suku, ita-nia suku sai duni suku ezemplár ne'ebé ita hotu-hotu hein. Mai ita lori no kuda ita-nia fuan no laran, espíritu 12 de Novembro, espíritu joven erói sira-nian, espíritu ita hotu-hotu ninian. Ami mós, Sentru Quesadhip Ruak mós, husu deskulpa karik buat ruma ne'ebé mak la kona ba ita hotu-hotu, imi hotu ninia laran. Tanba dala barak ema hanoin katak Sentru Quesadhip Ruak hanesan projetu ida, hanesan kompañia ida ne'ebé mak bele mai oferese buat hotu-hotu, mas afinál lae. Sentru Quesadhip Ruak mai atu hatutan de'it ita-boot sira-nia nanál. Mai atu hatutan de'it ita-boot sira-nia hanoin, ita-boot sira-nia planu, ita-boot sira-nia hanoin ba dezenvolvimentu suku ida-ne'e. Buat ki'ikoan ne'ebé maka fó ne'e, fó dala ida tan ita bele kompara de'it ikan ki'ik uitoan tebetebes, maibé hakarak atu fó kail atu nune'e ikan sei la hotu, no ita hotu-hotu sei moris di'ak ba nafatin. Dala ida tan, ikus liu, hodi Sentru Quesadhip Ruak nia naran, hodi Konsellu Administrasaun Sentru Quesadhip Ruak, hato'o saudasaun votus loron 12 de Novembro ninian hosi membru núkleu Sentru Quesadhip Ruak ninian, ne'ebé maka funda hosi Primeira Dama no lian murak Primeira Dama nian. Obrigadu no deskulpa. Adeus.